Ministériu Saúde ho Asosiasaun Parteira Timor-Leste no apoiu husi UNFPA hala'o workshop nasionál relasiona ho padraun profisaun parteira iha Timor-Leste. Workshop nasionál relasiona ho padraun profisaun parteira iha Timor-Leste ne'e hala'o iha Hotel Timor, Sesta ne'e. Diretór Jerál Servisu Kooperativu iha Ministériu Saúde, Marcelo Amaral, informa, profisaun hotu iha Ministériu Saúde ne'e importante tebes, hanesan ai-riin ba kualidade prestasaun servisu nian. Profisaun hotu-hotu iha Ministériu Saúde ka setór saúde importante. Ida-ne'e hanesan aliserse ou ai-riin ba iha kualidade prestasaun servisu. Porque padraun ne'e mak bele ema hatene katak servisu ne'ebé ita oferese ba iha komunidade sira-ne'e tuir ninia prátika loloos ka lae. Tanba ida-ne'e maka padraun ne'e importante. I até agora, ita seidauk iha padraun ne'e ne'ebé maka dekreta iha lei ruma, dekreta iha diploma ruma, tanba ida-ne'e maka asosiasaun profisionál sira atu ajuda Ministériu da Saúde atu bele elabora padraun ne'e. To'o tempu ruma ita bele bá ona iha lejizlasaun ruma ou regulamentu ruma para bele aprova padraun ne'e utiliza. Se padraun ne'e utiliza ona, públiku hotu hatene katak ida-ne'e mak ita-nia padraun. Se karik profisionál da saúde sira ladún fornese prátika tuir padraun ne'ebé maka bele kritika. Jornalista sira, ita sira mós bele haree katak, oh, ida-ne'e ladún padraun ne'ebé maka. Tanba ne'e mak padraun sira-ne'e importante ba ita. Só ke to'o agora seidauk iha, tanba ne'e maka Ministériu da Saúde hamutuk ho asosiasaun sira, hamutuk haree kona-ba asuntu ida. Nia dehan se padraun ne'e utiliza ona, públiku tomak hatene katak ida-ne'e mak padraun ne'ebé iha. Se karik profisionál saúde sira ladún fornese prátika tuir padraun ne'ebé iha, bele kritika. Iha fatin hanesan, Prezidente Asosiasaun Parteira iha Timor-Leste, Lídia Gomes, informa, objetivu husi workshop ne'e atu halibur asosiasaun rua, hanesan parteira ho médiku sira. Nia servisu. Ba difikuldade ne'e barak tebes, tanba ita haree, primeiru estadu, malu parteira sira. Natalina Lopes, STL News.